Yang ketiga, konsep musyawarah menjadi trust, kekuatan pada setiap kelompok. Merasa independen dalam pandangan dan pendapat untuk dilihat ianya paling benar adalah punca kepada kegagalan. Kecuali kalau ianya datang daripada wahyu, maka tak ada siapa lagi boleh untuk mengedepankan pendapat lagi. Tapi selagi ianya bukan wahyu, maka masing-masing terbuka untuk mengedepankan pendapat dan pandangan untuk meraih dengan kesepakatan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ma khaba man istashar wa ma nadima, ma khaba man istakhar wa ma nadima man istashar. Tiada akan menyesal orang yang bermusyawarah dan tiada akan rugi orang yang beristikharah. Konsep musyawarah ini dilakukan oleh seseorang yang muwakkal bil wahyi, yakni orang yang diberi amanah terima wahyu pun bermusyawarah. Nabi yang sudah mu'taman, yang amin, jujur, amanah, Rasulnya Allah, utusannya Allah, penyampai daripada Allah, apa saja boleh rujuk kepada Allah terus. Namun orang yang sama terima wahyu ini juga yang mengajak bermusyawarah. Asyiru alayya ayuhan nas. Hai, sekarang macam mana kita nak berhadapan dengan musuh ni? Macam mana strateginya? Macam mana kita nak menyikapi? Terus nak berperang ke? Nak patah balik ke Madinah ke? Macam mana? Lish, kenapa waktu itu tidak dikatakan, ya Rasulullah, engkau Nabi, engkau Rasul, tanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah, di sini ada ibrah yang perlu diambil, bahwasanya Nabi ingin mengajak kepada umatnya, kepada para sahabatnya untuk kita berusaha, lepas itu kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita tidak dilihat mohon tanpa berusaha. Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad SAW, "I'gilha", ikat itu onta, lepas itu tawakal. Ambil langkah, lepas itu tawakal. Tanam, lepas itu tawakal. Pergi keluar cari rezeki, lepas itu tawakal. Tapi duduk rumah, Allah ku mohon rezeki kepada engkau. Mana boleh? Karena ada usaha. Baginda Rasulullah bermusyawarah dengan kaum muslimin. Macam mana? Satu bagi pendapat, satu bagi pendapat, satu bagi pendapat. Yang masing-masing pun didengar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pendapat masing-masing daripada kaum al-muslimin, yang pada akhirnya sampai kepada satu peringkat Nabi mendengarkan pendapatnya Sa'ad ibn Mu'adz. Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, antara Nabi dengan Sa'ad bin Mu'adz dapat kita berikan tema, yaitu antara memenuhi janji dan pasrah dengan iman. Antara al-wafa' bil ahad, memenuhi janji, atau at-taslim ilal iman, serahkan kepada iman, kepada Nabi SAW. Dalam hal ini mengenai janji, pernah ada satu perjanjian yang terjadi antara Nabi dengan kaum Ansar sebelum Nabi berhijrah. Isi kandungan perjanjian itu, kalau Nabi berhijrah ke Madinah, orang-orang Ansar akan jaga Nabi seperti mana orang Ansar jaga anak istri mereka sendiri. Tapi perjanjian itu kalau Nabi sampai di Madinah. Tidak ada discussion waktu itu. Kalau Nabi di luar Madinah, macam mana? Konten agreement itu, perlindungan akan diberi kalau di Madinah. Kondisi Nabi pada waktu itu, peperangan Badar, di luar kota Madinah. Dalam hal ini, orang-orang Ansar, kalau mengikut perjanjian yang sudah diberikan kepada Nabi, maka dalam hal ini ikut perjanjian itu tak ada apa-apa tanggung jawab orang Ansar kepada Nabi di luar Madinah, karena perjanjian itu berada di dalam Madinah.
Di sini Nabi mengambil berat tentang perjanjian. Seperti orang itu berjanji, seperti itu juga dikotakan janji. Seperti mana apa yang dituntut pada perjanjian tidak boleh menuntut lebih daripada apa yang sudah dijanjikan. Bukankah dia Rasulullah? Ya, justru dia Rasul tuh yang mengajarkan bagaimana supaya kita kotakan janji dan pastikan apa yang kita katakan dalam janji itu ditunaikan. Bukan seperti kita punya zaman sekarang. Janji mulut setinggi langit. Apa susah pun tak jadi. Ini sikap Nabi yang melihat kepada perjanjian dan bagaimana beliau mengkotakan janji itu. Nabi ingin tahu reaksi daripada kaum Ansar atas dasar perjanjian tadi. Nabi tanya. Lepas itu Sa'ad bin Mu'adz menjawab. Awalnya ketika dalam musyawarah itu, pertama yang bercakap Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Muhajirin. Kedua bercakap Sayyidina Umar bin Khattab, Muhajirin. Ketiga bercakap Miqdad ibn al-Aswad, Muhajirin. Jadi yang bercakap 3 orang pertama itu daripada Muhajirin yang tak ada kaitan dengan konten perjanjian itu di Madinah dengan orang-orang Ansar. Nabi nak orang Ansar yang bercakap karena perjanjian ini terkait dengan mereka. Hanya cara Nabi itu menyoal tidak direct langsung, dengan halus dan melihat kecekapan daripada para sahabat akan isyarat-isyarat yang disembunyikan oleh Nabi. Sa'ad bin Mu'adz berdiri. Katanya, "Ya Rasulullah, adakah engkau ingin dengar sikap kami daripada kaum Ansar?" Kata Nabi, "Ajal, ya, justru itu aku nak dengar." Yang tadi bercakap kaum Muhajirin. Sa'ad bin Mu'adz ini adalah orang yang termasuk orang-orang pertama beriman, berbaiat kepada Rasulullah disebabkan oleh kerana Mus'ab ibn Umair yang dihantar ke Madinah berdakwah di situ. Sa'ad bin Mu'adz salah seorang yang masuk Islam di tangannya Mus'ab ibn Umair. Dengan sebabnya satu family masuk Islam. Sa'ad bin Mu'adz keturunan daripada Imrul Qais, seorang penyair yang hebat. Falhasil, ringkas cerita Sa'ad bin Mu'adz, usianya waktu itu dalam puluhan tahun, 30 tahun lebih kurang. Masih muda, masih remaja. Katanya, "Ya Rasulullah, amanna bik wa saddaqnak." Ya Rasulullah, kami ini beriman kepada engkau. Kami percaya kepada engkau. Wa syahidna anna ma ji'ta bihi al-haq. Dan kami bersaksi, apa yang kau dah bawa daripada ajaran ini adalah perkara yang benar. Wa a'tainaka mawathiqana, dan kami serahkan kepada engkau janji-janji kami. Ala sam'i wa ta'ah, janji kami kepada engkau wahai Rasulullah adalah dengar dan patuh. Sami'na wa ta'ana. Famdi ya Rasulullah, tunaikan apa saja yang kau inginkan wahai Rasulullah. Fanahnu ma'ak, kami bersama dengan engkau dalam segala keadaan. Fawalladhi ba'athaka bilhaq law ista'radta bina hadzal bahra la khudnahu ma'ak. Demi zat yang telah mengutuskan engkau dengan benar, kalau di depan ini terbentang lautan yang luas dan engkau ingin menyeberanginya, kami pun bersama dengan engkau. Tak pikir macam mana mau nyeberang, ada perahu, tak ada perahu, terbang ke artinya apa saja cabaran yang ada di hadapan. Lautan terbentang luas, bayangkan lautan Atlantik contohnya. Macam mana kita nak melepasi lautan Atlantik kalau tak ada apa-apa alat untuk menyeberanginya. Sa'ad bin Mu'adz hanya ingin tunjuk apa saja kemungkinan, hatta kepada perkara yang mustahil pun kami ikut dengan engkau. Ini taslimul kamil, penyerahan secara keseluruhan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma takhallafa minna rajulun wahid, tak seorang pun daripada kami yang akan meninggalkan kepada engkau. Wa ma nakrah an talqa bina aduwana ghadan, inna la sabrun indal harbi sidqun indal liqa.
kami adalah orang-orang yang tegar ketika berhadapan dengan peperangan dan tetap ketika berhadapan dengan musuh. La'allallaha yurika fina ma taqarrab bihi 'ainuk fasir bina ala barakatillah. Mudah-mudahan apa yang saya cakapkan ini dapat menggembirakan engkau, wahai Rasulullah. Tunaikan apa yang diperintahkan oleh Allah kepada engkau, maka gembiralah Nabi. Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya subhanallah, dalam keadaan tegang macam itu berhadapan dengan musuh, nak berperang yang akan dikorbankan nyawa, yang dicari oleh Sa'ad bin Mu'adz seronoknya Nabi dan gembiranya Nabi. Jangan risau wahai Rasulullah, jangan sedih wahai Rasulullah. Mudah-mudahan yang saya cakapkan ini bikin engkau gembira. Oleh sebab itu, mereka para sahabat ini adalah golongan orang yang paling bertuah mendapatkan didikan cinta kepada Nabi SAW, sehingga dalam keadaan yang genting seperti itu pun juga yang masih dicari adalah kegembiraan baginda Rasulullah SAW. Barulah Nabi gembira dan memberitahukan kemenangan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menarik pada kata-kata Sa'ad bin Mu'adz di sini, al-wala al-kamil, yakni loyal, pasrah iman kepada Nabi SAW. Di sini dihadapkan antara bagaimana memenuhi janji yang diberikan kepada Nabi pada satu ketika dahulu, dan bagaimana mereka yang berjanji itu memberikan yang lebih daripada apa yang dijanjikan, yaitu menyikapi Nabi dengan iman. Dah tak tengok lagi dah perjanjian itu di Madinah ke di manakah akan dijaga, tak tengok dah. Iman kepada Nabi di mana saja. Kalaupun di atas lautan pun Nabi jalan juga. Kata Sa'ad bin Mu'adz, ya Rasulullah, kita tidak akan mengatakan kepada engkau seperti mana Bani Israel mengatakan kepada Nabi Musa, idhab wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, walakin idhab anta wa rabbuka inna ma'akuma muqatilun. Ya Rasulullah, kami tak akan mengatakan kepada engkau seperti mana Bani Israel mengatakan kepada Nabi Musa, wahai Musa, pergi engkau dengan Tuhan kamu berdua berperang situ, kami duduk kat sini. Tapi pergilah engkau wahai Rasulullah dengan Tuhanmu, kami bersama dengan engkau untuk berperang. Kekuatan yang ada pada satu kelompok adalah secara kolektif. Tidak boleh diukur dengan kekuatan individu yang ada di dalam situ. Hadza berkenaan dengan dialog sebelum peperangan terjadi antara kaum muslimin, antara kaum muhajirin dengan baginda Rasulullah, dan juga kaum Ansar dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan kita dapat melihat namadij imaniyah, yakni contoh-contoh tauladan pada iman yang dizahirkan oleh para sahabat dalam keadaan-keadaan yang genting seperti itu.